god, oh my god. Umuntu igora kankaransa by the way agante nga umaite chingige chiunya gocha Kenya nga chingige nchiacha chisegi chikonya koba abana siyasa bakonya kuramana nga marwaira konya gocha koroneye TPA okimwe ya Mario gane gocha ramange marwaira igobono maite nga chinga kichomwali chekire bono ntubento beka marunse unako udeno mpora ko bate una beka marunse mosabe tigato sabe chinga kichomwali chekire Itukuligoro na manyatigoro yo mugaka bubwate myaka emerongo etani tatu actually no tata no barengena tata because etani tatu ina barengena tata bono mugaka bubwate myaka emerongo etani tatu kanyara ko baka okoro bwanchani amono musubati bubwate myaka emerongo tatu ne tatu ta 3 good years musacho iriya no dokoro bwanchani abanya ko baka gusiro mabuaye musacho no nyata ko gusiro mabuaye litikuligoro do allegation chiro rango mugaka yo ni gari de bintu biri abantu bakore bintu bira byacha basacha ngweto bakore banyora ngufu za kiume bintu biro byacha kini ngweto musacho irende musacho ina bachitakanya ko nchazari eyo nabararite to umugaka bwe myaka emerongo etani teto na kiumu usubati bwe myaka emerongo tata ako yani okoba brave na kiwancha kuri lyo nakedness bwe muntu bwate myaka emerongo tata that you ba uyo ni babu wako uyo ni grandfather uyo ni babako na kiwancha kuri gereri yani uboketirianda bwata atomino no amaragerelyo chinga kichomwali jaikiro tutika nayo mumuroyo mogose umusacha yo mukuru wa county ya Kisumu litwigoro ni ganya tukaba usiribo kumabuaye kagenda tokoro bwanchani amona mama mwabo mukaye mother in law. A man dies while making love with his mother in law. Yani nga musubati umwana we nanyomire umusacha bo mwana oye nero bakora nero bwanchani aso mwana oye atachiro musubati mama one no atakitokwenda atacho ayo musacha ase wata china mukao anotayo chikora mama mwabo surely where are we heading to ngaitoligereti ngaitoligereti ngina biara yani nyoko biara ngayo musacha no orena ngina nyoko biara muraire boli nyoko biara mama mwabo mukao surely musacha ina wanyata kokako siribo kumabwaye tima itinga ncheka taka siribo kumabwaye lakini yekire mna ne tabu it's abomination yani nyokobyara musacha boli no nyokobyara boli umuntu byarete mukao ngono muraire nere musacha nyenza kokako siribo kumabwaye muswacho ino hali umungino ino hali ikungu eli no holire ngina bantu alemete akorara no musacha bu mwana oye wakaito ikireba hakibono where are we heading to ninki kendra bada mo rwanda tinga to kanga chingi chigo nyagocha moroira hako nyagocha Kenya ngane chigo mwali chekire wa aina arona ko leterero timatina lero taraera na linda komanya yani bono tuabeire na tokora na tokoboka heke na tokora na tokoboka heke na tokora na tokoboka neke igorno musacha bwe myaka 50 toto 8 years no musubatu bwe myaka 50 ta 3 years versus 8 years abasubatu no mudato tokora abasubatu kai mudato tokora orochoyo ngina byara gwanja boli ngina byara banjire musacha ndo siryo bumabwaye igoreye musubatu bwe myaka 33 liga kelire myaka 53 8 years mugakochire igoro mumurantu wa musireti mumurantu wa musireti boli bakorana ngina byara abasubati nabarangire muraga 3 nkaimure nabagusi Global Radio nje bakondo ko mwana babage tutu Fidel Somingo Mochoge na bose kansabo kune partner yere mbalirikira na subscribe kurende na butonya akabato kumanyanya kwatika kurwa chingongo inye chiense nje no mwana babage tutu